こんにちは皆さん、お元気ですか？ Hello, how are you? Today, the grammar video number 83, we are going to learn how to say I can do this. I can do something. At first, we are going to see with the noun ができます. It means I can do this noun. In this picture, Mr. Yamaguchi-san can play the piano. San, we say 息子. In the case of Mr. Yamaguchi's son, Yamaguchi-sanの息子. In this case, here in the noun, we can put this piano. ピアノができます. It means, oh, he can play the piano. 山口さんの息子はピアノができます。山口さんの息子はピアノができます。Here, Mr. Yamaguchi says, Dankeschön. So he knows German. ドイツ it is the country's name, Germany. And I add 語、ドイツ語. This is German language. So at first, this is the country's name and add 語, this is language. So for example, France, フランス, France, フランス語, French language. So here in the noun, we can add ドイツ語. ドイツ語ができます。Oh, he knows German. My friend can dance. 友達 friend, friends. Dance. Dance is just as the same as in English. Dance. This is the noun, dance. This できます it is capability. I can. 友達はダンスができます。友達はダンスができます。My elder sister knows how to cook. お姉さん elder sister お姉さん料理 this is noun. This is cooking dishes. お姉さんは料理ができます。お姉さんは料理ができます。Instead of a noun, we can use a verb. Instead of something ができます。verb ができます。But in this case, we must use in 辞書形 dictionary form. We can use dictionary form and ことができます。It's very important to use こと because it means this verb, it's just like in the noun. So が before the が here we must use the noun or the verb and the verb, this verb must be just like a noun with this こと dictionary form and こと Now I'm gonna return to this picture, but now I wanna use the verb to play the piano. The verb 弾きます to play music, but usually to the string for the string instrument. For example, ピアノを弾きます。ピアノを弾きます。play the piano. Also, we can say ギターを弾きます。play the guitar. The verb 弾きます。This is the group 1. Without ます the sound of き e group 1. And the dictionary form we must change to う sound. かきく. So the dictionary form is 弾く。山口さんの息子はピアノを弾くことができます。山口さんの息子はピアノを弾くことができます。He can speak German. And now I want to use this verb 話します to speak. 話します without ます し So this is group 1. And the sound of うさしすせそさしす So this is 話す The dictionary form of 話します is 話す。山口さんはドイツ語を話すことができます。山口さんはドイツ語を話すことができます。In this picture, the son is reading this kanji. This one, and he says, 出口. Yeah, this is 出口. This is the exit. So let's make the sentence like this. My son can read kanji.
What is the dictionary form of the verb 読みます to read? Without must, 読み. And this mi must change to the sound of u. まみむ. So 読む is the dictionary form of 読みます。息子は漢字を読むことができます。息子は漢字を読むことができます。In this drawing, this boy can write kanjis. The teacher says 学校 and he's writing in kanji. The verb 書きます to write. And the dictionary form without ます書き is sound, so group 1. It must be the u sound. 書きく書く。息子は漢字を書くことができます。息子は漢字を書くことができます。In this drawing, Suzuki-san knows how to wear kimono. But Yoshida-san doesn't know it. She can't. Traditional Japanese clothes, kimono, we use with this kanji. Ki, it comes from the verb kimasu, to wear. And mono, this is the thing. So things to wear. Kimono. The verb to wear or to put on clothes, we say kimasu with the kanji of kimono, kimasu. This is second group, an irregular one. Second group. So second group is the easiest. Without must, and we must add ru, rari, ru. So 着る dictionary form 着る。鈴木さんは着物を着ることができます。鈴木さんは着物を着ることができます。吉田さんは着物を着ることができません。吉田さんは着物を着ることができません。In this drawing, he can't sleep. The verb to sleep. 寝ます。寝ます。Without ます。ね。This is the sound of え。So this is the second group. This is the easiest. We only add る、らりる sound. 寝る。Dictionary form. 寝る。寝ることができません。寝ることができません。寝ることができません。What do you think we say in Japanese? I can't drive a car, or I don't know how to drive a car. The verb to drive. 運転します。This is the compound. 運転 This is the noun, the drive. 運転します to do drive, or to drive. 運転します。So this is group 3, the third group. 運転する dictionary form. The car. 車。私は車を運転することができません。私は車を運転することができません。Can I pay with a card? Yes, of course. クレジットカード or only カード It means the card or credit card. The verb to pay. 払います。Without must, 払い is sound. So this is group 1. In the dictionary form, the u sound. So 払う。カードで払うことができますか？カードで払うことができますか？はい。はい。もちろんです。はい。もちろんです。About how much or about how many meters can you swim? More or less 100 meters. About how many or about how much, about the quantity, we can say the four ways. どのくらい、どのぐらい、どれくらい、どれぐらい。The verb to swim, 泳ぎます。Without ます、泳ぎ。ぎ is sound. So this is group 1. And the dictionary form, u sound. So がぎぐげご泳ぐ dictionary form 泳ぐ
100 meter 100メートルどのぐらい泳ぐことができますか？どのぐらい泳ぐことができますか？100メートルぐらい泳ぐことができます。100メートルぐらい泳ぐことができます。I must drive a car, so I can't drink alcoholic drinks. I must drive. 運転します。The verb to drive. I must. This is the obligation. So the knife form 運転しない、しない。And from there, しなければなりません。運転しなければなりません。I must drive. All the alcoholic drinks, we say 酒 or お酒。Verb to drink. 飲みます。Without must. 飲み。So this is group 1. And the dictionary form, U sound. まみむ。飲む。車を運転しなければなりませんから、お酒を飲むことができません。車を運転しなければなりませんから、お酒を飲むことができません。Can I borrow a dictionary in a library? No, you can't. Library. 図書館。Do you know this kanji meaning? The first, と, but we can also pronounce ず. This is drawings. 書, this is from the verb 書きます. Something written, to write. The something that written and also drawings. And 館, this is the big house, big public house where everybody can go. So the big house where there's the drawings and written things. This is library, 図書館。Dictionary, 辞書、dictionary. And the verb to borrow, 借ります。And without mas, り sound, り。So you may think, oh, this is group 1, but it's not like this. This is the irregular group 2. So irregular one. So group 2 is the easiest. Without mas, 借り and we add る。借りる。図書館で辞書を借りることができますか？図書館で辞書を借りることができますか？いいえ、できません。I was very tired, so I couldn't go shopping to the supermarket. The verb to get tired. 疲れます。But if I want to say, I'm tired, this is the state. So I must use 疲れて、て form, 疲れています。I'm tired now. But if I want to say, I was tired in the past tense, 疲れていました。Supermarket, スーパー。Go shopping, we say, 買い物に行きます。The verb to go, 行きます。But we must think of the dictionary form. Without must, 行き is sound. So this is group 1. And the dictionary form, we must think of u sound. かきくけこ。So 行く is the dictionary form of 行きます。とても疲れていましたから、スーパーへ買い物に行くことができませんでした。とても疲れていましたから、スーパーへ買い物に行くことができませんでした。Today we learned 2 cases. The first, the noun and ができます。Something ができます。And the second, the verb. But in this case, it must be the dictionary form and we must add こと。Dictionary form and ことができます。Now a quiz time with only 5 questions. And these questions are all in dictation. So I'm going to tell you in Japanese.
please write them down in hiragana, katakana, and if you can, also using kanjis as much as possible. And also these 5 sentences are at the same time the questions. So please answer these questions. 1番目、どのぐらい漢字を読むことができますか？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  2 番目、あなたの家から病院まで歩いていくことができますか？あなたの家から病院まで歩いて行くことができますか？あなたの家から病院まで歩いて行くことができますか？あなたの家から病院まで歩いて行くことができますか？ 3 番目、どんな料理ができますか？どんな料理ができますか？どんな料理ができますか？ 4 番目、ダンスができますか？ダンスができますか？ダンスができますか？ 5 番目、美術館で写真を撮ることができますか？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  Could you understand well about this sentence? ことができます。If so, please give me a like. And if you couldn't understand well, you can ask me questions in the commentary below. And if you can share my videos with your friends, that will help me a lot, please. And if you didn't subscribe my channel yet, please do it. Because in this case, if you subscribe my channel, you can receive all my videos and you can keep on learning Japanese with me. いかがでしたか？今日は名詞ができます。それとも動詞を使う場合は動詞の辞書形ことができます。この文法を勉強しました。分かっていただけましたか？もしこのビデオが良かったなと思ってくださったら、ぜひいいねボタン、そしてチャンネル登録もお願いいたします。それから私のビデオをお友達に紹介していただけたらとても助かります。ぜひお願いいたします。では次のビデオでまたお会いしましょう。じゃあねー。